Lepiej? Danuta Położelska. Witam, witam i o zdrowie pytam. Co? Wszystkie mamy są dziś z nami i zdrowie dopisuje. Witam, witam, o kondycję pytam. Marek, wszyscy wiemy, że jesteś marylarzem, więc kondycja u Ciebie dobra. Mamy natomiast są w różnym wieku, przemęczone obowiązkami, więc kondycja jest taka sobie. No dobrze. Witam serdecznie nasze drogi, kochane mamy w dniu ich święta. Witamy serdecznie wszystkich gości. Witamy na tradycyjnym bankiecie z okazji Dnia Matki. Na drogę życia dostałam kwiatki od przyjaciela, drugiego i matki. Pomyślałam sobie, lubi kwiaty świeże, bo ty mnie wszyscy kochają szczerze. Pomyślałam sobie, lubi kwiaty świeże, bo ty mnie wszyscy kochają szczerze. Najpierw mi mówią, jak przyjaciela, potem mi zwiędły nowego ziela. Tylko kwiaty matki pozostały świeże, bo tylko matka kochała mnie szczerze. Tylko kwiaty matki pozostały świeże, bo tylko matka kochała mnie szczerze. Gdziekolwiek jesteś, wędrując przez życie, gasną nad wodą gwiazdy na błękicie. To kwiaty matki pozostały świeże, bo tylko matka umie kochać szczerze. Kochana mamo, przyjdź